Job bung 26. Job thugen giatveina. Huan Job in a dawng a, hichiin a chi: Thilhihtheihna neilou amah a bangchi a panpih in, hatna neilou ban bangchidan a hondam thei na hia? Pilna neilou amah bangchiin na thuhilh a, nakpitak a theihna hoih na puang kheta a? Kua kiangah ahia thute na genkhiak? Kua kha ahia nang akipan hongpai khia? Bildad sisate leh huai a tengte tuite nuai akipan ahi uh. Amah ah Sheol vuaktangin a om a, Abaddon in kikhuhna a nei kei hi. Aman malmun awng ah a phalhkhia a, bangmahlou tungah lei a khai hi. A meipi sah in tuite a tun a, nuai a meipi a kikek kei hi. Aman laltutphah mai a khuh a, a tungah a meipi a phalh hi. Tuite tungah khovak leh khomial kigitna ah kawlmong a kaikual hi. A salhna ah van khuamte a ling ua, lamdang a sa uh. A thilhihtheihna in tuipi a khawlsak a, huan theihsiamna in Rahab a sat hi. A hu in vante bawl hoih in a om a, a khut in gulpi kinoh tai lai a bawl hi. Ngai in, hiaite na thilhih a mong lel ahi uh. Ngat chik a a huau siausiau lel. A thilhihtheihna van ging kua ahia theisiam ding?